Yog, ntshe puab tsuam dhau os. Puab tias ces muab tej caum yom. Tsis khau, tab sis xav qhov puab tsuam, txog ntshe dhau os. Kuv tias kuv siab mas toog toog. Cia mus na. Mus ne, mus. Nyob xwb los hov? Nyob tsev xwb. Nag hmo na, kuv puab tsuam tas mas ntshai tus ntshai yus mas xwb. Ib yam mog, li tas yus nyob puab tsuam ntawd, kuv twb tias peb khwv phem na, npaj ob hnub no peb muab puab tsuam xyuas na. Xyuas, koj xyuas tsis xyuas, koj xyuas, koj haus kom puab tsuam sab es peb mam tham los koj puab tsuam thiaj tsis thaj thaj peb. Paub li, xyuas tsis xyuas koj xyuas koj, neb puas phem no thiaj tau tham koj xwb na. Puab tsuam tuaj zov tas li xwb tau tham koj. Ua li kuv hais na, peb mus muab puab tsuam ntaus, kom puab tsuam sab, puab tsuam txhob tuaj thaj peb thiaj tau tham. Yog, ua lam npav na, puab tsuam muaj tej caum puab pes tas. Tab sis kuv saib nej ntaus xwb yom. Txhob txhawj, kuv tus pheej ntawm no, kuv mam ntaus koj seb kuv ntaus tas peb thiab no. Tsis muaj puab tsuam thab peb li os. Puab tsuam ces pw tim hoo mom xwb mas. Li ntawd kiag. Ua li wb, ua kiag na, li kiag. Peb tau tham nkoj, peb tham nkoj si, peb kuv tshuaj no tham nkoj. Kuv hnav tib koj, koj nkoj thiaj nyiam. Fab khau, yus fab khau no, muab nqa ib phab los, kuv nqa ib phab no, no, thaum no nqa ib phab, thiab xav tias kuv phab tau ces koj phab thiab. Fab khau no twg los a? Koj fab khau tawv tawv tam sim tsis nco puab tsuam. Peb twb tsis mag khiav sab mus no. Pam tsis tau yog, yog yuav pam ces pam ntev os. Tsuam tau ntshai tau ntshai. Tau ntshai cas na, twb tsis npaum dab thiab tsov, tab sis kuv tsis ntshai, tab sis kuv tsis ntshai tshaj poj ntxoog. Sov tiag tiag li los hnub no. Muab kuv zos, muab kuv zos. Koj zaum ntej, zaum tau qhov no. Noj dib thiab yom. Koj mam noj hauv. Noj ntag. Noj, noj. Txog yawg. Hluas nkauj noj tag tau. Noj tsuas hluas nkauj noj tag os. Noj, peb sib seem noj. Cov hluas nkauj xab maim no yus tuaj yus kav tsij noj kiag daim pliag ntau tsawg. Li cas laus no. Ib los los twb tsis qab kuv lam noj lauj. Twb tsis qab li os. Yog tias kuv twb tsis xav noj li tiag. Kuv ntshai rau nej yuav kuv lam. Txuam cas. Tau ntau. Noj tau ntau. Neb tsis tsawg no. Muab noj tag peb neb yoo os. Kuv tsis noj koj noj. Ntawd na. Dib tag mas tham. Dib tag mas tham, nej cov dib qab kawg. Peb tham tsis tau dua yom. Xav tias kuv hlub koj kawg. Noj dib kom tso tso, nrog nkauj tham lus, nkauj khiav. Na, yog hais lus li, txaj muag peb los. Tej pab noj cov cim yom. Yog tej pab noj. Mus pom niam ciam peb os. Noj ntau, koj ces koj ntau, noj ntau ntau. Neb niam tuaj ntsawv, neb niam tuaj ntsawv, neb niam tuaj ntsawv na. Tau. Nej dib tag los? Koj noj heev dib tag. Tag kawg li. Nej tsis muaj dib noj li. Peb muaj ntau, peb noj puab taws pawg lug tsev. Tsev dib noj ntau. Peb twb tsis xav noj cov dib no yom, laus laus yom, tuaj peb lam pab neb noj. Peb nqa tuaj neb noj tag. Ntau ntau tab sis peb ntau ntau txog peb noj na yom. Koj hov nkauj, xav hov nkauj. Koj nej puas muaj kiv taj? Zaum no, koj niam pis rau av na. Cov tuaj tom qab rau av. Txhob muab. Tuaj tham peb hluas nkauj, peb hluas nkauj nqa tau rau zoo kawg os. Mus pom hluas nkauj, cais, tau txoj xwm txhaj na. Koj pes tsev, no koj tsis nyiam koj. Kuv mam qhia, kuv mam qhia, kuv mam qhia, paub los, koj zoo cia, tsam hnub koj tuaj es koj ho nug dua kuv lam. Los, paub ces, koj ces kav tsij nrog hluas nkauj hais lus. Koj chim los, tej hluas nkauj tsis chim thiab ces, tsev, ruam no, noj dib, koj noj dib, tau, koj noj teb koj noj taws, koj yeej tso noj dib tas, koj chim, yog koj tuaj ntawd zoo, koj tuaj nrog peb noj tab sis koj tuaj li zog. Nim no muab noj tas. Nkawd noj heev, wb noj peb qhov no ib nplais noj tas. Koj tis pub tom ces peb nyob ntawm lub qhov rooj ntawd tuaj yom. Nyob tom lub rau pub tod. Nws no hu Les, nws no hu Nkhaus, Ncaj. Tiag as, tseeb yom. Lam hais ntawd yog, peb tham tau ntev ntev los tsis le peb yom. Twb tham tau ib hnub no yom. Tham los na, nyiam koj. Tham los na, nyiam koj. Xav mus, xav mus. Tham li tsav mus lawm, tsav mus mas ncaws no. Koj nyiam lawm. Ncaws no, txawj lub ncaws thiab lawm. Tsis ua twb tsis nyiam. Tsav, tsav, tsav. Tu siab, tu siab. Tham na. Lam hais tias nyiam nyiam tsis txawj hais lus, nyiam los koj tsis nyiam peb. Hais, tus phooj ywg nws nyuam qhuav tuaj txog, nkaus nkauj nyiam nws ces nws tham peb mus. Tsev, nco zoo zoo cia. Ob tug no peb li, koj tham mas koj tsum ua zoo zoo, tsis pub chwv li. Peb siab zoo kawg peb thiaj nco koj tham. Nyob, nyob lawm. Tsis tuaj.